balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Oran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na ama. Sa saimo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwa nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimimo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimimo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sabay po niya to sa Santa Misa, mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan kan mga minasunod, Sak and Miggy, Angelorna Pascua, Mr. and Mrs. Eddie Gonzalez. Thanksgiving in honor of Nuestra Señora de Angostia sa kahagadan ni Winnie Reiteran Balsita. Special na intensyon ni Dadet Yanzon para man sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, sa kalag ni Yomeriano kan Akende family, sa kalag ni Froilan, Juan, Gloria, Pilar, Silvia and Antonio, Robel, Higino, Androwanito, Miriam, Roland Bendon, sa kahagadan ni Rosie B. Azopardo and Cantara family, sa kalag ni Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanzon and children, sa kalag ni Rolando, ni Evelyn Atento and family, sa kalag ni Venerando, sa kahagadan ni Monet Ada and family, sa kalag ni Onofre, Kanshapno family, sa kalag ni Ana, asin sa gabos na kalag, sa kahagadan kan Mirabenos family, sa kalag ni Anthony Miguel, sa kahagadan ni Teresa S. Gabotahe, sa kalag ni Apolinario, sa kahagadan ni Imelda Brizuela, siring man sa kalag ni Francisco and Luz Biminda, sa kahagadan ni Vilma Almeida. Check.
Diyos maray na aga sa indogabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ika-23 sa Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunyan na Domingo, sinasadol kita nin mahal na Diyos, na bilang magturugang, may katungdan kita na sawayon ang lambang saro sa satuya, kung kita nalilihis na sa dalan nin katanusan. Ini dapat niya tong gibuhon, nganing makipag-ulian kita sa lambang saro, asin nganing maging saro sa pangaji, kaiba ang mahal na Diyos. Banwaan ni Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Murillo. Matinog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Magawi sa kagurangan, kita sa iyang banwaan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tukang Magumang sa kagurangan, pinong na kinaban mo ang magsamba, mamang maglingkod sa iyang ngaran, magulong asin magumang sa kagurangan. Madyang magawi sa kagurangan, kita sa iyang banwaan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tunggang bilang paruan, saro sa pagtugon sa kagurangan, magpasalamat sa iyang kapangyarihan at sa iyang pagkabubuo, dahil ka sa Padyang magawi sa kagurangan, kita sa iyang banwaan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkang Sa ngaran ka na maasin kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pagisumarok kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga po sa indogabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Giraray ngunyan aldaw nin Domingo, aldaw nin kagurangnan, kita inaapod na magtiripon bilang sa iyang banwaan, padagos na nag-aako kan sa iyang pagkamot, kan sa iyang pagkaherak, asin kan sa iyang mga biyaya. Siling man, padagos kitang mag-omawasin magpasalamat, asin giraray hagadon ta, sa tuyang mga pangangaipo, para sa hawak asin sa kalag, purog na sa pagkamot sa kapwa. Ngunyan mga tugang tanganing magkanig o kitang magselebrar kaining banal na misteryo sa tungo ng rumdumon, pagsulsulan, akoon, at sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang,
na kung hindi pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na mahirap ka, kagurang na mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurang na mahirap ka, kagurang na mahirap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kahitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao parabayan mo. Ginoo mamikay, yaw ka, sinasamba ikaw, pinapamuraway ka. Pinapasalamatan ka, huli ka, nagula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, ating Panginoon, sa makakambang. Kagurang na ibugto, Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasanan, kan inaman, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasanan, kan inaman, ako at sa mong pagmamahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuong kanama, kahiraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalanggan. Jesu Cristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilinga ang mga aki nin sa imong pagkamot. Nahuli ka ini, ang pagtubo sa mo, nagdatong, asin ang pag-ampon sa mo, nauutom, tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana, huli kay Jesu Kristong gagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahali. Isaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapagiramdom nin mahal na Diyos kay Ezekiel, na kung ang banawaan nin Israel day magtalikod sa indang mga gibong sala, papadosahan niya sinda kaiba siya. Asin kung siya nagpatanid sa inda, asin day sinda magdangog sa iya, makakaligtas sa Ezekiel, asin ang banwaan, papadosahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ika, aki kan tawo,
ginibot kang tanod para sa harong ni Israel. Danggun mo ang tataramon kan sa kunguso, asin papatanidan mo sinda hali sako. Kung magsabi ako sa tampalasan magagadan ka, tamagagadan ka. Asin di ka magtaram sa pagpatanit sa tampalasan, laban sa iyang dalan, ang tampalasan na iyan magagadan sa iyang sala. Alagad ang sa iyang dugo, sa imong kamot ko, sisingilon. Alagad kung patanidan mo ang tampalasan, laban sa iyang dalan, alagad iman magbirig sa iyang dalan, siya magagadan sa iyang sala. Ika maaagaw mo ang sa imong kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingo, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Madya buhay kitang mag-ugma sa kagurangnan. Magpataratara kita sa gapo na sa tong kaligtasan. Magdulog kita sa atubang niya dara pasalamat. Sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingo, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Madya magsamba kita asin magduruko. Magruluhod kita sa atubang kang kagurangnan na sa tong kagibo. Tasyaan sa tong Diyos asin kita an banwaan. Sa iyang pasabsaban asin an kawan sa iyang kamot. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingo, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Ngunyan awot pang magdangog kamo sa iyang tingog. Hare pagpatagasa ang sa indong mga puso, nin siring sa Meriba. Siring kang aldaw nin masa duman sa disyerto. Kung sa sinugutan ako kan sa indong mga magurang. Binalo ninda ako dawa nahiling na ang sa kong gibo. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingo, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Sa ikaduwang babasahon, inaagyat ni San Pablo ang mga Kristiyano sa Roma na magkaminuroot muutan sa paagi kan pagsabuhay kan 10 tugon. Kung ini sa indang maginibo, dahil na nangangaipo nin pagsaway sa lambang saro. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dai kamo kiisay man magkautang, kundi sa pagkaminuot-muutan. Taan namumuot sa kapwa, nakautob na kantugon. Taan dai ka magsambay, dai ka magadan, dai ka maghakbon, dai ka maara, asin an ano pa man natugon, nabibilog sa tataramo na ini. Mamuot ka sa kapwa mo, ninsiring sa imo mansana. An pagkamuot, dai nagigibo nin maraot sa kapwa. Kaya an pagkamuot, iyo ang kautuban, kan katugunan. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw kagurangan ang dahalan na singkuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daig kasapuran itatao sa nagtutugon sa imo. Alleluia, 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 alleluia.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kung ang tugang mo nagkakasala sa imo, kaulayon mo siya na kamusa ng duwa. Itara mo sa iya ang sala na sala niya. Kung dangugon ka niya, marahay ta nagkaulian ka mo. Alagad kung daikan niya dangugon, mag-iba ka nin saro o duwa ka tawo, tanganing ang lambang tataramon, mapatutuohan kandua o tulong saksi. Kung dain niya kamudangugon, isumbong mo siya sa simbahan. Kung sagkod sa atubang kan simbahan, abo kanyang dangugon, ibilang mo siyang sarong pagano o sarong parasingil nin buhis. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ano man na ipangalad nito sa daga, ipapangalad man sa langit. Ano man na itugot nito sa daga, itutugot man sa langit. Giraray, sinasabihan ko kamo, kung anduwa sa indo digdi sa daga, magkauyon na maghagad nin anuman, itatauyan sa indo kat sa kong ama sa langit. Ulit akon may duwa o tulo katawo na nagtitiripon sa ngaran ko, yaon ako sa kaibahan ninda. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ngunyan, mga tugang, sa tuyang babasahon, ang surat pastoral para sa panahon nin paglalang. Namumutan na banwaan din Diyos. Sa satuyang pagselebrar kan panahon nin paglalang, ngunyan na taon na mapuon sa September 1, o nagpuon na kan September 1, anal daw nin pamikbi para sa pangataman kan kapalibutan. Asin matapos sa Oktubre 4, kapistahan ni San Francisco de Assis, pinapagirumdum kita kan sa tong sagradong katungdan na pangatamanon ang kinapan asin ang gabos na nabubuhay digdi. Nagkukurahaw si Propeta Amos, pabulusan nindo ang hustisya siring sa pagbulos kan salog, asin ang katanosan siring sa sapa na dai nagmamara. Ang pangapunan sa sato, iyon na magsakay sa parehong salog nin katanosan asin kasuriputan tanganing magbusol kan hustisya sa kapalibutan asin magtaram sa ngaran kan mga komunidad na apektado kan pagbabago kan klima asin pagkaraot kan kapalibutan. Obligasyon ta ini bilang banwaan ni Dios nagalangan asin atamanon ang kinapan na nagbubuhay asin nagsusustiner sa satuya. Dati nang pangapunan ni Papa Francisco sa iyang surat encyclical na Laudato Si, na dangugon ang agrangay kan kapalibutan. Asin nag-aalingaw-ngaw ang agrangay na ini sa satuyang mga puso. Rug na kung nasasaksyan ta ang lakop na pagduhagi kan satuyang kinaban. Digdi sa satuyang probinsya, pero nalingawan tana ang pagiging mga paraataman kan kapalibutan, uli kan irresponsibleng quarrying practices, ang pagbungkal kan mga bulon, ang pagkalbo kan mga kakahuyan, ang daig tapos na problema sa basura, ang nagpaparadakol na mga fish pen, asin ang posibilidad nin dockyards na dadaungan nin mga barko
na ginagamit sa pagmina na magiging kausa nin polusyon sa tubig asin sa paros. Alagad, sa paginguwat ang bantayan ang darakulang problemang ini, kay puhan man maghurup-hurup sa sadiri. Sa Laudato Si, may pinag-aapod si Papa Francisco na kaisipan na kaipuhan niya itong likayan ang kultura nin basura or throwaway culture na nangungurugon yan sa kinakban asin nahihiling sa pagpabaya asin pag-abuso sa kapalibutan asin kakulangan sa pagmangno sa kapwang nangangaipo. Dahil ta paglingawan na ining agrangay kan kapalibutan danay na nakabugkos sa agrangay kan mga duka, mga maluya, asin mga nalingawana kan susyedad. Kung pabayaan ta ang inagrangay kan kapalibutan, pinapalawig taman ang pagtios kaining sa tuyang mga tugang. Dakulang responsibilidad ta ini sa atubang kan mahal na Diyos. But sabihon, ang mga problemang hinahampang ta, bako sa nang manungod sa kapalibutan, kundi man manungod sa satuyang buhay, espiritual, asin moral na responsibilidad sa Diyos, asin sa kapwa. Kadakul ang pwede tang magibo, tanganing dai mahulog sa kultura nin basura, kundi magkaigwanin pagpakli, pang-ekolohiya, o pigapunta ecological conversion. Nasaro pang pangapudan ni Papa Francisco. Halimbawa, andai na paggamit din single-use plastics. As in, pag-reduce, reuse, recycle, kan mga bagay na pwede pang pakinabangan asin gamiton. Siring man ang pagiging matipid sa pagkonsumo nin kuryente, tubig asin gas. Nakakatabang man ang pagtanom asin pangataman nin mga puon nin kahoy, hardin nin mga gulayon sa mga bakanting lote sa mga komunidad, asin bakawan sa mga lugar na harani sa dagat. Ang sarong o ang satong mga parokya, eskwelahan, komunidad religyoso, manlain na grupo sa simbahan, saradit na komunidad nin pagtubod, asin mga pamilyang Kristiyano, marahay na mangenot, asin magsaksi sa pagsabuhay kan mga ini. Siring man inapodan ko kamo na magkasasararo, asin manindugan sa pagprotesta laban sa padagos na mga pagraot kan satong kapalibutan, asin maging tunay na mga paraataman kan satong kinakban. Kung may mga sitwasyon na siring kainin sa indong komunidad, darahon sa indong parokya, asin sa satong Social Action Center, tanganing paghurunan, asin pagtarabangan, asin maghagad din magkanigong aksyon sa mga otoridad. Lugodan sa tuyang gigibuhon ng mga lakdang dai magikan sa pag-isip kan temporaryong benepisyo sana, kundi sa pagbakulog para sa sarong kinakban, kung saan ang lambang tawong unyan man o sa maabot na mga panahon, maugmang namubuhay asin nagtatalubo. But ko man pagirumduman ang mga may otoridad sa gobyerno, asin ang mga igwang kakayahan na mag-impluensya sa mga namamanwaan nan sa indang mga gibo, desisyon, asin polisiya, igwang mga epekto sa satuyang mga komunidad, sa mananlain ng ecosystems, asin sa satuyang futuro. Dahil lugod kita mabuta kan kapasluan, kapangyarihan, asin personal na kapakinabangan. Invest, isipon kung anong pamana ang babayaan ta sa satong mga kapag-arakian. Tawan lugod kita nin kagurangnan, nin kadunungan na hanapon ang tamang dalan na lalakawan. Pakusugon ang buot na lakawan ng God ang dalan na iyan. Asin mapanindugan ang pagsurog kan diretsos
kan lambang linalang para sa ikakarahay nin gabos. Ngunyan, asin kan mga maabot pang henerasyon. Giyahan lugod kita, kan sa tuyang ina nin kaligtasan, ang langit nun na rin na kan albay, na magtalubok na maging mga responsableng para ataman kan linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Tangaran kan katuninongan na nagbubugo sa tugabos. Ang Obispo kan Legazpi, Joel Z. Bailon. Matindog po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kagabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios. Asin namon dagikan sa maabaw kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daily na lang. Taro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwah kan gabos. Huli sa tong mga tao asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig si hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo kay Virgen Maria. Asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa kod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mambalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kadiandayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtawnin buhay, nagikan sa maasin sa aki. Siya kay baka na maasin kan aki. Sa bahay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa pagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako nin pagtubod sa sarong punyag, sa pagpatawad ng mga kasalang. Asin nag-aalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nag-aarang kan kadakol na bendisyon ka nama, magdulo kita sa iya sa pagpamili, asin paghagad nin urog na pagmangno sa kapwa sa laog kan sa tuyang komunidad. An sa tong simbang kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga obispo kan simbahan, daing takot na maghulit kan katotoohan, asin magsaksi sa saindang pamuhay-buhay kan mga tataramon na saindang pinapahayag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang sa tuyang komunidad, magindayupot sa lambang saro, sa pagpaurogan pagsabuhay kan Kristiyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing kitagabos na yaon sa selebrasyon kan Eukaristiya, magin makusog ang buot sa pagpahayag kan pagtubod na may pagkamuot, asin sa dalisay na pag-ako ng mga pagtuyaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinggan sa mga pamilya. Tanganing ang mga nagihelang asin ang mga maedad na, makamati nin ranga asin kaginhawahan kan Diyos sa pagmakulog kan mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininigan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan, akuon kan kagurangnan sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininigan sa mong pamilya. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kining Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo ang grasya na tunay na mabuhay kaming marigmat sa mga pangangaiponin sa muyang kapwa.
huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kakurang na ako ang pamimig, tulad din baluan na namubuot mo. Sa lamang mo kami nagaligtas sa kasalan, pansin mong pagtubod sa mo. Nakulangatan sa lamang mo kami nagaligtas sa kasalan, at simong pagtubod sa mo. Nakulangatan. Mamimbi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot. Paras ko mawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios, ginigi ka na nin tunay na pagkamot asin katuninongan. Itugot mo, namimimbi kami. Nahuli kay ning atang, maninigo kaming magsamba kan sa imong kadakulaan. Asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Kutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal nama, Diyos na makakamanadaing kasakoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinapasakop sa iya ang gabos na nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na nag-umaw sa imo huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakad gabos na Angeles, kami nag-umaw sa imo, nagkukuraw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukom, ang langit na sindaga, padugan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palanan ang minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabot nin gabos na kabanalan. Kining mga atang namimibi kami.
Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya nasa rugaring nabot, nagpobaya sa pasyon. Nagkunin tinapay asin pagpasalamat binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaman niya nin kalis, asin girare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin maginom ka ini. Tainyan kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sa kunda ikaw, Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadanan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo sa pagkamot kay bakal sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga kadandangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos. Kan mga banal na apostol sa sigabos na santos na kaintupa nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging keras kabuhay na din ka sa koran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siriman huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamu na yaon ka sa langit, mapanalon ang ngalan mo. Pagkatong ang kaadean mo, mangyari
rin ang buot mo sa dagat, nagsiring sa langit, at sa mong kakanan sa aruhanan. Itao mo sa buya-buyan, asing patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin hare kami magdarahas sa subong. Kunti agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos, na maraot na bibibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan tahaning kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talig ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglamas at pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imohan kahadean, asin ang kapangyarihan, sirigman ang kahurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghali sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan ng ginaman, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan ng ginaman, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginaman, nawi kami din katuninongan. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sa diri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamutin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo mahera ko na Jesus, tauan sa kalag ko anday katapusan mong tabang.
Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Luguday ako makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos sa bagay na siglag sa imo, asin sa kaurihurihi, mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen. Sana o kagurangan sa buong puso paglao kaugmahan. Ikaw sana o kagurangan maghahalik sa buhay mi sagkot pa man. Lugod ikaw sa mga buo, tangani buhay mi ang makamtan. Ikaw sana kagurangan, ikaw nagtataon sa muyain buhay. Ikaw sa mo tinurukyan, tandakan sa mo tanay napagpasalamat. Ikaw sana kagurangan sa mong pusong paglao kaugmahan. Ikaw sana kagurangan makahalik sa buhay mi sagkot pa man. Lugod ikaw sa mga buo, tangani buhay mi ang makamtan. Ikaw sana kagurangan, ikaw nagtataon sa muyan
Ikahasana ako kagurangan sa mong puso paglaho kaugmahan. Ikahasana ako kagurangan maghahali sa buhay ni sagot paman. Lugod ikasa mo ako, tangani buhay ni ang makamtan. Tangani buhay ni ang makamtan. Mamibig kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanan din sa imong tataramon asin langit nun na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Second collection para sa padago sa pagmantinir kan sa tuyang pasilidad. Mga paisi, Peya Chapel, and Perpetual Eucharistic Adoration Chapel. Bukas na para sa individual na selesyong pagpamigbi sa hampang kan Santissimo Sacramento. Puon alas 5 kan aga, sundo alas 8 kan panggi. An entrance as in exit kan Peya Chapel, nasa laog kan compound kan simbahan. Ikaduwa, Prex Weekend. Ang Parish Renewal Experience o Prex Seminar, minabukas liwat kan pintuan para sa mga maawat maging kaayon kan mga grupo, asin mag-survey sa manlaylain na paagi sa satong simbahan. Inaalok ang gabos na 18 anyos pa itaas na mag-atender kan Prex Weekend sa Setyembre 29, sundo Agosto 1. Magpalista sa may puerta mayor kan simbahan, sa opisina kan parokya, o kaya magdulog sa indong Barangay Pastoral Council Coordinators. Ikatulo, dinner for a cause, ipinapaabot kan Sisters of Charity of Jesus and Mary, ang imbitasyon para sa Blessings Shared Hope Aflame, dinner for a cause sa Nobyembre 4, 2023. Yaon sinda sa may gate kan simbahan para sa detalye asin tickets. Ikaapat, donations. Salamat po sa mga nagdonar ka na kaaging simana. Dr. Romel Madrid, 1,000 pesos. Anonymous, sarong 5,000 pesos. Sarong 400 pesos, asin sarong 100 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Salamat po. Matindog. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magduko ka mo sa pagbendisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbendisyon sa indokan sa iyang pagkahera. Asin magpabulo sa indokan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan nin pagtubod. Asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Birikod niyaan sa indong mga lakad pasiring sa iya, asin ipahiling sa indo ang dalan nin katuninongan asin pagkamo. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo sagkon paman. Amen. Tapos ng misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dakaw sa mga dalaling kinaman, si Jesus daron
sa mga katamuan, arayo arangiman, panuman manuan, siya daron yan ulyan. At tatarapon dadadago, ang kinapay na napuso, ang murabo din bagong puso, nanganing sa kapwa malikot. Dagang sa mga dadaling pinaman, si Jesus daron sa mga katamuan, arayo arangiman, panuman panuan, siya daron yan ulyan. Arayo arangiman, panuman panuan, siya daron yan